Elia Amaral la'ós figura importante liu ida, nune'e roda governu separadu bainhira hasai nia husi nia kargu nu'udar Ministra Saúde. Diretór Asosiasaun HAK, Feliciano da Costa Araújo, ba jornalista sira, sábadu, loron 5 fulan Outubru tinan 2024, iha Farol, Dili. Nia hato'o preokupasaun ne'e relasiona ho deklarasaun Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, ne'ebé defende loos atuál Ministra Saúde, Elia Amaral dos Reis. Tuir HAK, Elia Amaral hanesan mós ho membru governu sira seluk, bainhira ninia prestasaun servisu la di'ak, tenke hasai, la'ós ba defende fali. Ita hatene katak kestaun saúde ne'e, ne'e la'ós ema ida rua de'it mak halo lamentasoens, ya. Sira ne'ebé mak mengeluh. Ne'e ita bele hatete katak mai husi tékniku profisionál sira ne'ebé maka até à data sira balu sei taka an, lakohi atu publika sira-nia an, pasiente sira, família husi pasiente sira, i mós hanesan membru, deputadu sira mós, ya. Agora, kestaun ida deklarasaun Primeiru-Ministru ninian, ya, ba ami, ha'u hanoin atu foti pozisaun ida mak ne'e, lakohi atu halo fila fali hanesan asunsaun ida, ya, asumsi ida ba Primeiru-Ministru ninia deklarasaun. Signifika saida? Signifika hanesan ne'e. Se, por ezemplu, Elia maka sai hanesan ema importante tebes iha governu, nonu governu ida-ne'e, entaun prontu, ne'e ita hatete katak dehan loos duni, se Elia sai, ne'e governu ne'e la la'o kedas, deklarasaun Primeiru-Ministru nian, ami konsidera. Ya. Ha'u fiar katak ne'e, maun boot ninian ka, ou ema bolu avó Nana ka, ne'e ita ko'alia onestu de'it, ya, nu'udar Primeiru-Ministru, ema ida ne'ebé maka durante ne'e luta ba iha be tempu rezisténsia, hanesan ninia hanesan orientadór ida. Ha'u fiar katak nia hatene muito bem, bem, bem. Maibé tanba sá maka Primeiru-Ministru tenke deklara ne'e? Ne'e ha'u hatete de'it ba iha públiku bele interpreta katak Primeiru-Ministru defende la halimar señora Elia. Mas não é defende ba iha bem-estar povu ninian, liuliu ba iha saúde. Loos to? Ba ami, lakohi atu hatama dehan kanuru tohar ida, atu ko'alia hanesan espekulasaun ida ne'ebé mak arbiru de'it ba iha Primeiru-Ministru, ha'u hanoin Primeiru-Ministru hatene. Agora, ha'u atu hatete hanesan, ya, organizasaun sosiedade sivíl, hanoin ideias hanesan intelektuál, ami fó hanoin mak ida-ne'e. Primeiru-Ministru iha kompeténsia para halo evaluasaun dezempeñu ba ninia membru governu sira. Inklui, ya, hanesan prestasaun durante ne'e saida maka Elia hatudu. Se Elia hatudu di'ak, ha'u hanoin lamentasoens ne'e la mosu iha sosiedade, ha'u atu hatete. Ne'e sosiedade em termos de ema hotu-hotu. Tantu husi ema ki'ikoan sira, ai-leba sira, ba to'o iha nai deputadu sira. Ya, maun-alin sira tuur iha parlamentu, ya, deputadu sira. Tanba sira mós haree buat ida-ne'e duni katak sira-nia observasaun, prestasaun be ministru ka ou be jestór ba iha saúde nian, ne'e la hatudu ona prestasaun ida ne'ebé mak di'ak. Tanba ne'e mak ema ezije katak atu bele nomeia fila fali sira seluk. Ha'u hanoin CNRT ho PD ne'e iha nia ema lubuk boot, ema matenek boot, barak la halimar ba iha setór saúde nian. Será que se Elia de'it? Ya. Ne'ebé ba ami, ha'u hanoin mak ida-ne'e, Primeiru-Ministru ninia deklarasaun, fila fali, hanoin didi'ak. Ita-boot hakarak atu salva Elia ka, ou hakarak salva ita-boot nia povu Timor-Leste? Uluk ne'e, ema hotu-hotu povu Timor ne'e mak hakilar viva Xanana. Entaun viva Xanana, ya, viva maun boot, ne'ebé ba ami mak ida-ne'e, avó mós hanoin to'o ba. Será que ita-boot hakarak kontinua? Se husi ita-boot nia membru governu, liuliu ba iha parte setór ba saúde nian ne'e, komunidade, povu komesa julga ne'e, Primeiru-Ministru haree ne'e. Ne'e ha'u atu hatete buat ida tan mak ne'e, hanesan organizasaun ba direitus umanus, haree ba iha lei, ne'e ka, klibur ba lei sira hotu, se ita tetu ba dasi ne'e, ne'e ha'u fó fila fali pergunta sira mak ne'e. Se Elia tuur iha dasi sorin, povu tuur iha dasi sorin, avó hili ita ne'ebé? Tetu didi'ak. Ne'e ami hanoin buat ida-ne'e. Ami lakohi atu intervein saida maka avó atu halo. Ami lakohi intervein Hanesan Primeiru-Ministru ita-boot iha kompeténsia, maibé ba iha lamentasaun sira ne'ebé maka entidade povu hotu-hotu, ita-boot tau konsiderasaun ba. Ne'e, tau konsiderasaun ba para atu bele dehan, tane povu ka respeita povu ninia dignidade ne'e. Bom, ha'u hanoin avó hatene muito bem, iha tempu ne'ebá kedas, wainhira nia hatete mós hanu'usá. Imi maka luta-na'in povu sira-ne'e. Ya, imi maka dedika imi-nia an para atu liberta povu hotu-hotu liuhusi votasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e reflesaun ne'e para atu hatudu, se lae mak ida-ne'e. Dala ida tan, ami fiar katak ita-ninia problema boot ba iha saúde nian sei kontinua. Antes ne'e, iha deklarasaun polítika Partidu Fretilin husu atu hasai tiha atuál Ministra Saúde, tanba problema setór mosu barak, liuliu kona-ba ai-moruk ne'ebé stock out, no mós ema mate barak. Maibé Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara di'ak liu nia mak sai husi kargu xefe governu duké Ministra Elia. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.